libertad de soñar. Para lograr grandes cosas, hay que soñarlas, además de hacerlas. Libertad de ser niños. Los niños no son propiedad ni de sus padres ni del mundo. Solo pertenecen a su libertad por venir. Libertad de aprender. No me importa tener que sentarme en el piso de la escuela. Todo lo que quiero es aprender. Yo no le tengo miedo a nadie. Libres del miedo. La única verdadera prisión es el miedo. Y la única verdadera libertad es sentirse libre del miedo. Nunca debes permitir que tus miedos te impidan hacer lo que sabes que debes hacer. Libertad de ser tú mismo. No pido disculpas por ser distinto. Y espero que los otros tengan la fuerza suficiente para ser ellos mismos. Y que defiendan sus creencias. Y que luchen por los desprotegidos. Que amen a los que quieran amar y que se sientan orgullosos de eso. Libertad de expresarse. Dibujar es como una voz que grita dentro de mí. Sueños de libertad. Libertad de disfrutar la vida y ser libre. Ah, amaré el día en que pueda escapar de esta jaula. Cantar a mis anchas y salir de este encierro en soledad. Libertad de no estar injustamente encarcelado. Le crecerán alas algún día a mi silla de ruedas. Podré volar sobre los parques alfombrados de niños y violetas. Libres e iguales. Mi mano no es del color de la tuya. Me dolerá si la perforo. Y si tú lo haces, también te dolerá. Pero la sangre que fluirá de la mía será del mismo color que la tuya. Soy un hombre. Un mismo Dios nos hizo a los dos. Jefe oso pardo de la tribu Ponca. Libertad de tener tus propias ideas. Sé lo que quiero, tengo una meta y una opinión. Déjame ser yo misma para sentirme contenta. He pasado por el largo camino a la libertad. He tratado de no flaquear, pero me he tropezado en el camino. He descubierto un secreto, que después de escalar una alta montaña, descubres que aún te faltan muchas otras por subir. He decidido descansar aquí un momento, pero sé que solo puedo descansar un rato, porque ser libre significa tener responsabilidades, y no pienso detenerme. Mi camino aún acaba. Libertad de hacer un cambio, proteger nuestros derechos humanos. Es mejor encender una vela que maldecir la oscuridad. Como una ola inmensa que reposa en mi corazón. Como la belleza asombrosa del viento sobre los pinos, como un latido poderoso y vital del corazón, como la luna y el río enlazados por el amor, como todos los sueños están dentro de los ojos, como un puñado de luz infinita, así es mi amor por la libertad. Libertad de esclavitud. Cuando salí de aquel sitio, vi mis manos para ver si yo era la misma persona. Ahora que era libre, había tanto esplendor en todo. El sol atravesaba los árboles y los campos como si fueran oro. Sentí que estaba en el paraíso.